Ei hi ahile, nabolset jing u ahilou vale phat tina, hita chu genthei tah a neibol jing pau, 2021 chu kahi. Tuni nikho a hin kanu mit jong akichai tan. Ka um nom in ahinla, ka um thei tapon, tuni nikho a hi kei che ding kahi tai. Ahinla kache masang in, neokhat thu kasei nom in. Kei hin ji hi 12 kanei jin. Kachate ahile, 364 ahiuve. Ahin, aphat tin in, kansol jing lai jin, kansol jouse hi, nahon phatah in nabol pouvin. Hiti chun man thei louvin nabol uvin, nangho puldou douna in nahinkho amu jing gam tai. Tunin kei jong hi, hitia ichan chun, man thei jong neibol pouvin. Chua hi kei jong hi teh li ding kahi tai. Tuni khun nanghon kaumpi sung u ahilou vale kaven sung uvin, nanom uvin nachon uvin, kimkhat te bu le la in nom te nachon uvin, kei um lam tin kaumpi lam jong nahe pouvin. Ahilou vale kimkhat te in kinahna hinkho namang uvin. Ahilou vale kimkhat te in jolna namang uvin. Kimkhat te in nehnopna neiman uvin. Hijeh chun nangho chonset pohdihna hin kei hi kanal mama jeng tai. Kajou mong mong tapon. Ahinla tuni khun nangho hung kangai mama jeng uvin. Ahinla kahung lhun cheh na chun nachonphat nau hi bangset ahi. Tua hin man thei ahi gam tapon. Mun khat khat hi abang in, mun khat khat hi avom gam tai. Hiche hi nachonnau ahi, hiche hi Pa koma kin galhut ding ahi tai. Kimkhat te jong chu chonse pui hin achonchan u tin vet thei louvin, ipi jong het louvin tin aum gam tai. Hiche hi Pa koma galhut kit ding hi, iti kin Pa toh kilen thei ding ham ti kangaito na ahile, seihah kasa mama jeng in, ahinla hiche tuni nikho a hin nachonset nau jouse hi keiman ama koma galhut ding ahi tai. Hijeh chun tuni khun kangaito na ahile, tu le khun nga hin iti kum thah jou teng le tua hi 2022 keima khel a hung ding ahi tai. Ama hi kei bol bang banga nabol kha diu hi ija mama jeng in. Hijeh chun hoitah in naumpi uvin lang, chonphatna jeng in hinkho namanpi uvin lang, bu le la la ti hon jong ana nga uvin lang. Ahilou vale insunga kinahna hen lang, khosunga kinahna hijongle ana dalha uvin lang. Hiti chun ama deilam tah le Pathen deilam tah in hinkho namanpi uvin ti chu kahetsah nom ahi. Tuni nikho a hin keima hin nangho jong kangai mama jeng uvin, houkhom ding kanom mama jeng uvin. Ahinla tuni nikho hin kei hi um nom in kati. Nangho in neibol nom lou le chun kei a dingin tuni nikho hin kaphat thei kichai tahi. Iti kakou got vangin nangho in kou got jong le chun kaum thei ding ahi tapon. Hijeh chun tuni nikho a hi kei hi ache ding kahi tai, hijeh chun nachonset nau jouse hi hiche lai a hi kapoh a, Pa koma kalhut ding ahi tai. Hijeh chun tua seima bang uvin hung lhung ding kum thah hi nangho hoitah in ana lip uvin lang. Chuteng le tua hin kei hi kache ding ahi tai tin, nangho in la khat neisah pi uvin lang, hiche chu ikikhen na ding hitante. O Kipana Christmas. Bonchauvin ding soh kei ute. Ana to kin ti vin. Tona dai poi, tona dai poi. Iboncha ana to kin tau te. Keima hi nanga jing u 2022 chu kahi tan, achesa a nahinkho lui chengse u nadalha uva. Tua hi keima athengsetna kahung banga hi nangho jong tunia kona hi kaji kachate ho toh keima ho nung najui uva, tukum sunga sese a hi keiho nung najui uva, thengsetna hinkho naman diu ahi ti chu kahin tepnau hintin. Chuteng le keima in tukum sunga dingin, kum thah 2022 kahung toh kilhonin nangho a dingin damtheina hihen lang, hausatna hihen lang, chihna thepna ijakai hijongle phattheina kahin pohpeh uvin, amimal cheh a hiche phattheina hi nana kilah diuvin kahin tem uve. Kei phat chuchan chu hitante. Tuin Pathen vahchoila khat la sakhom u hitin na. Kum thah ahung lut toh kilhonin.